On jaaraama, hiɗon e jam. Haray kon ko ɓen tako ko kirɗi saɗa. Hannde woɓɓe no welti. Ko weltini ɓe non, ko tawde ko wo ɓe nani e élémentɓe goo ka ANAD, membre ANAD on. Ɗon anndi ANAD on ko alliance mo tawata no wontidi e UFDG. Wonandema parti politique ji goo no faala sortaade nder ton e tawde Premier ministre on Gomu. Fii anndingol on ɓe no mari ko ɓe innata kon e plan B. Au fait, moofo maafa ko ɓe woni eɓɓude leydi, fii haray kamɓe mo ɓe faalete on ko on ɗon yo ardo leydi. Naa de mo jama on faala on. Kono le, maande huunde wootere. En tant que leydi, ko clan laamiiɗo on. Ɓe faala ɓe yo, naa mo jama on faala on, musiɓɓe. Tun sabbo ɓuttu e ndin leydi go'o. Wo tun sabbo moƴƴere ndin leydi ɗiɗi. Wo tun sabbo giggol e ndin leydi tati. Jamais watta. Développement watta. Parce que ɗum no wayi wa jawdi jattaandi, ndi nafata. Laamu kadi waɗaangu manipulation, goɗɗo ardi leydi gasata. On jenti kadi fii affaire Tumba. Kono ɗum woni o wolan ɗo ko prépare ko hakkiiji mon ni, anndon piiji ko woni ko eɓɓaa kon. No woodi ko en humpitiiɓe, ko no woodi kamɓe woɓɓe, no wonani ɓe jiɓi liɓi. On yii, ni ni ko mbuuɗi ɗin franc Guinée on ni ni no marsude welwel. Hiɓe naatude e alliance ji parti politique, fii no ɓe waawira soodude woɓɓe goo, yaada e maɓɓe, hiɓe soolaade ɓe kadi, o Sellu ardotaako la Guinée. Sellu, jamais. O jamais Sellu ardotaako la Guinée. Gonga karamba. Ko mbo inni Sellu laamotaako? Hombo, huɗaaɗo hombo? Mo Allah itti barke e mum, mo heɗaa. Ɓayru min mi yeetike on. Ko mi tori Allah ko e okku en fof men duuɓi e cellal. Nden ñalaande Guinée en fof iiray ɗum gite mum ɗen. Si won tawi non buy no taƴi, min mi taƴaaki, min Tijjaan. Ɗum ɗon fii ardagol la Guinée, Sellu Dalen Jallo. Si duuɓi e cellal heɓike, ɓe ardoto leydi ndin. O yii mana manaaji kadi ko ɓe wonde, non, non, démocratie alaa e parti politique ji ɗin. Et puis, toujours ko président jo gooto woni hoore parti. Yimɓe ɓe anndu, sariya leydi e statut règlement intérieur parti, ɗum no seedi, yaada, nanda. On faami? Keesiji mbuuɗi buy no yaltineede. Ko ɓe haɓɓiti kala iwtirɗo ɓaawo Sellu. Welɓe ɓen fii. Wowɓe ɓen wa bandi Guinée, gonga soso ɓen. Anndi ɓen non ko woni o ko tama jala. Ko ya jonnoɓe ɓe tamaɗi ɓe jala yaadon. Awa parti politique yo kan no woodi ko non. Ko ya jonnoɓe ɓe tamaɗi ɓe jala yaadon. Ɓe huutoro ma, ɓe na yiltito, ataka ɓe wondunoɗaa ɓen e mum. Yimɓe ɓe inna UFDG ko naïf. UFDG na naïf. Président Sellu na naïf. Jamais. Parti politique ar ɗo accepte. Mais yaaro e gandal, yaaro e faamu. Yaaro e gandal e faamu. E parti, goɗɗo wata inde lan arde inna no arata. Haray ɓe anndi a wonɗo ɗaɓɓude laamu, a waawataa fonnoyde jamaa on fof, parce que ɓe ennay an on ka règle, ka aaden mo règlement de compte. Marsata. On faami? Mais ko a yaade maɓɓe e ƴoyre, e faamu, e piiji ɗi. Ɓe ka ANAD faalaaɓe yahude. Ɓe yahaali taw goy, ko révélation e Habib Marwan Camara. Wonandema goomu no e gere récupérgo woɓɓe, sooda ɓe fii no ɓe yaara ɓe tawtira CNRD on. Ɗum non na yo juhu goɗɗo. Na yo juhu hay gooto. Ko ɓe décidi ɓe liɓay fii Sellu. Ɓe hejjitino le Sellu ko Sellu mo daɗaa. Si a iwi jurol Sellu a yehi a deƴƴi a jokki haaju ma janno ɓaawo ma. Si a iwi jurol Sellu a yehi a inni a cukkoto Sellu ma a cukkoto parti UFDG on. Tana e kata. Haray an e ɗum ɗon on signi contrat de mariage. On seedata haa ñande, haa ñande, haa ñande seluɗaa. Parce que ko an selata. Voilà. E ino ɗo woɓɓe miijinooɓe e Au fait, ɓe resisayno ɗun ɗon. Kono ɓe yaha ɓe duɗɗi, ɓe tappi booti jimbe, tawi maa ɓe waɗa marche arrière. Ɓe deƴƴi, ɓe ombi ko. Woɓɓe ɓen ay jooni no manipuleede, no puuseede, hiɓe jokki. Woɓɓe jokki recrutugol sukaaɓe. Ɓe anndaa ɓen sukaaɓe ɓe woni recrutude, menen e ɓen buy maɓɓe men yewtay. Sukaaɓe buy hannde no recruteede teddungal patron maɓɓe. Haray menen men yewtay, meɗen woni e contact. Ko yo on anndu, ko jawdi leydi ndin wona funseede. Janfoo ɓiɓɓe leydi ndin. E saa'i ko tawata jamaa on no ɓitti, no maapodi hoore mum. Naa de fii de organiser élection woni problème maɓɓe ni. Ko honno taw woɓɓe liɓirta fii Sellu, so ɓe yaha ɓe woola fii affaire élection. Jooni non, hiɓe waɗi ton comité woy fenaande woy ka CNRD, hiɓe sennditi ɓe. Mi torto non kala militant, sympathisant UFDG. Si woni yimɓe iwi ka ANAD, membre ANAD ɓe, ɓe immike ɓe yehi, nan tori jamaa on. Ko ɗum kadi, lanndi hooreeɓe parti on toroto jamaa on, wota e gooto attaque goɗɗo. Wota gooto yennu ɓe, wota gooto sabotu ɓe. Ko décision ji maɓɓe, kamɓe anndi. Mo kala anndi no gerdata aduna mum. Ko huunde wootere pet woni yaafotaako. Ɗum ɗon hay gooto yaafantaako. Ko kala yawɗo, tawata le ko enen waɗi on tigi ko woni kon. O immo yaa, wano woɓɓe woni gerde non. Ɓe inna ɓe ombataako, maa ɓe yahay, ɓe yiltitoo e attaquegol parti waɗɗo ɓe on goɗɗum. Ko ɗon ɓe anndata ko leɗɗe honɗe, façon honɗun ɗen iwlorde. Ko ɗon ɓe anndoyata. Parce que, acce, naa mi ɓeeɗa. Naa ɗum si memmino ɗo hunduko. Buy nan i, kono alhamdulillahi. A weltanii maɓɓe ngol senngo ɗon. Haray, e ko e wattandoo yili, topooji ɗin, planji maɓɓe ɗi ɓe juude ɗe cende ɗen fof. O yiwo kadi, ko ɓe accéléru procès on 28 septembre, fii no woɓɓe goo sokaaɓe no waawira wonirde candidat, après CNRD o waɗa juuɗe ley maɓɓe. Yo ɓe anndu to huunde wootere. Hay gooto laamotaako Lagine, sinaa mo jamaa on lammini on. Si ɓuttay, si moƴƴay. So ɓe faalaano, yo ɓe esiyu. Ɓe miijii koy. Non, dans le passé, on a fait ça. Le monde évolue. Hay si ko Sékou Touré wuurnoo hannde, piiji ko waɗaynoo yimɓe. Hannde on nanii wo ɓe gere fii Tumba, kru, kru, kru. Ɓe gere, ndaarugol honno ɓe unirta Dadis. O ini ni, hay Marcel e kaw makko Dadis, ɓe ɓoylondiri. Avocat jo kañum Marcel on, wonnooɗo wolde ɗo, waɗa haalaaji ɗumaaji, on non kadi o wayntike Marcel. Au fait, jooni no inneede victoire on ka côté ka Tumba woni. Moi, je suis contre rien. Mais remarquez tout, si nara de ɓe change, ɓe accélère o procès, ɓe condamna ɓe faala ɓen condamnude. C'est parce que ɓe waɗii mo procès politique, kono non ɓuri hulɓinaade o procès 28 septembre. Ko ɗum ka fuɗɗanno. Menen men wowluno ɗum, men inni Dadis waɗi une grosse erreur. Ko ari kon fii o procès 28 septembre. O innayno laamu transition kanko ñaawataa mo. Surtout mo anndi Amara Camara, ko wanno kon ben Amara Camara. Général Jara Camara, wonɗo hannde conseiller kañum Mamadi Doumbouya. Idi Amin en, ko waɗi ɓe kon kanko Dadis. O yii ko ɓen ardi leydi ndin. Mo anndi le na leydi goongaari, ko leydi fenaandeeri. Hay si tawi kanko neene baaba ko waɗi 28 septembre, min hay si tawi, min nan ko kanko. Parce que ko justice on détermine tan non. Mais o innayno mi yahata e o procès. Jamais. Ñande laamu civil jooɗi wo mi yahay. Kono mi tawetaake. Kono ɓe puusi mo ɗo, ɓe rewri avocat ɓe makko nayi kadi, haa ɓe addi mo. Jooni non e hino situation ko fewni ɗo. Jooni ko ɓe ɗaɓɓude candidat jo e hakkunde maɓɓe kamɓe sokaaɓe ɓen ton, wo ko liɓa ɓe ɓe miijii ɓen e hella jamaa o musiɓe. Mi waɗa wona e ganndal mon, faamon, maron, fankon, ƴeewon, fii ñannde goo so on yii haray juhaali on. Siinji ɗin fuɗɗike. Siinji ɗin fuɗɗike. Kanko non, ko kamɓe, o yi'i hay o suka mo men wondunoo, wonnooɗo Canada, e ɗon anndi o yaltino ka UFDG, nini kanko e laamu ngun ton wondi, woko kanko mi anndaa woni e numéro 2 ka numéro 3, parti ko kañum e Tumba wona créaneede on. Ɗen anndi le ɓen ɗon ko CNRD woni fii juɗɗe ley. Kono ɗum alaa juuɗe goɗɗo. Alaa juuɗe, alaa maapinde goɗɗo. Ko yo won tun e ganndal yimɓe ɓen ɓe annda. Parce que ko non men waawi ɗo. Ko lutti kon, c'est le terrain qui va commander. E ko darnugol yewtere ɗo, en yii kadi kañum e Ousmane Kaba, hannde no amude. Gonko ɓen dakon, absence du chat, la souris danse. Hannde Ousmane Kaba no tappa, no ƴetta gubawil mum, vum, vum. O parti politique ji ɗin, nini, woɓɓe no soka, ɓen ɗon no joga ton. Wo woɓɓe no dogi, ɓe suusa artude. Wo woɓɓe no ga, no Lagine, au fait. Kono ɓen no waa towna yito maa ngon tun ɓen, e ala, wolirdoy, to ɓe anndu lan ɗo. Wolirdoy, to ɓe anndu lan ɗo, to mi heɓu problème. O jono ko no ɓen non fof laamorto. O anndi kanko mo waɗi e hoore makko, o sayi terrain o fertanaama. Parce que ɓe jannude ɓe ton, wonandema partiiji moolanaɗi Lagine, ɓen yahoyata élection. Ɓen ɓe tawoytaake élection. Ɓe empêchoyee ɓe. Jooni non ɓay ɓe sikkude haray kamɓe ko ɓe Guinéen ɓuri jamaa luttuɗo on, ɗon kadi yeeso ittay kumpa. Hono innitirnoo. Yeeso ittay kumpa. Ko ɓen woni sous-marin politique CNRD on. O wi'i kanko ni, Lansana Kouyaté, o wi'i ɓe, c'est que kala ko CNRD waɗi kamɓe no moƴƴi. Ɓe miiji, so ɓe bakke ɓe, ɓe heɓay laamu. Kono ɓe faamaali. Ɓe faamaali. Buy duɗɗino, ko ɗon ɓe duɗɗotoo. Kala miiji ɓe janfagol no ndi leydi yaara yeeso, Allah jiiɓu fii maɓɓe. Haray, salamu aleykum, musiɓɓe. Paykumɓe Kemaya Kansa en tuge arno ɗo. Tidiane la puissance.